La mélancolie, c'est le bonheur d'être triste. Victor Hugo. Il fait beau aujourd'hui, le soleil est aux aurores, les oiseaux commencent à chanter. La fraîcheur saisonnière du printemps mêlée aux odeurs de verdure, d'arbres qui se refont leur parure. Les activités humaines n'ont pas encore commencé. C'est la nature qui se montre exister avant de s'éteindre dans le brouhaha des tondeuses, voitures et autres sons artificiels. Les lumières sont belles et tirent vers des couleurs chaudes. Si je lève le ciel, j'aperçois même encore quelques étoiles, un bout de croissant de lune. Une belle journée qui s'annonce. Mais j'y vois que le soleil me rappelle combien il me nargue, les oiseaux me cassent les oreilles. Cette température d'entre-deux, ni chaud ni froid, insémine le doute, me réchauffant le cœur pour mieux me le glacer aussitôt. L'odeur de verdure est si forte, des sensations qui me projettent dans le passé, retour en arrière avec mon enfance allergique, où chaque brindille végétale me plaquait au lit. Les arbres vivent, tandis que je me sens dépérir. C'est ce fameux matin du petit déjeuner familial. Mais je suis seul avec mes souvenirs d'odeurs de pain grillé, de confiture et de beurre, de sourires de certains membres chers qui m'ont quitté. Ah, et puis ces étoiles, cette lune de la consolation qui disparaissent, semble mourir, ensevelies par le bleu du ciel, disant au revoir à cet état végétatif, protecteur de la nuit où tout semble verrouillé et rassurant. Mais bon sang, quelle mouche m'a piqué! Pourquoi je m'obstine tant négativement à voir les éléments qui me rendent aussi morose? C'est le spleen, et paradoxalement, je m'y sens bien. Dans cette torpitude, je plonge au plus profond dans les abysses de mon essence. Je jouis de souffrir comme une drogue masochiste qui fait du bien, tellement ça fait mal. Et puis toi, tu me regardes d'un air désespéré. Ça y est, t'as encore de mauvaise humeur. Tu vois toujours le négatif. J'esquisse un sourire presque malsain, et dans ma tête, en réponse, je me dis « Merci, tu m'aides à renforcer ma mélancolie ». Je me sens pas dépressif, enfin pas plus que d'habitude, mais je tiens à y rester le plus longtemps possible. J'ai ce sentiment que dans cet état, je communique mieux avec moi-même. Les questions du sens de la vie, de nos origines, la mort, le fameux passage, que se passe-t-il? Et me viennent des images de mes êtres bien-aimés, qui finissent en crépitude, soufflement qui s'arrête. Alors je me souviens de cette transformation choquante du visage en poupée de cire, un objet inerte comme un morceau de bois, des cérémonies, du deuil, des pleurs, de la famille, cette sensation d'impuissance face à cette soi-disant grande puissance. Et me voilà, à 9h du matin, en train de partir déjà dans des pensées sur la mort. Puis, dans les relations de voisinage, même le clochard en bas de ma rue est plus respectable. Tous les mois, je reçois des lettres de mon voisin menaçantes, m'obligeant à couper maille. Mais je lui demande, moi, tous les matins, s'il se rase la raie. Et puis, qu'est-ce que j'en ai à foutre? Laisse-la tranquille, cette verdure. Pourquoi devoir couper, entretenir toute cette nature, quand par essence, elle peut s'organiser seule? Tu coupes l'herbe, elle repousse. Tu coupes les ronces, elles reviennent. Bon alors, il faut peut-être lui lâcher la grappe à la nature. Elle souhaite laisser passer un message. Alors je me dis aussi, à quoi bon faire son lit? Pour le défaire le soir, laver son assiette pour y remanger dedans. Pourquoi faire le ménage, passer le balai, ranger ses affaires, alors que la tendance naturelle est plutôt au désordre? Vouloir tout contrôler, c'est plutôt se priver de la liberté d'être au sens le plus pur. Vouloir tout contrôler, c'est s'avouer cette marque inavouée de fragilité, de faiblesse. On se cache les yeux, on avance bêtement et on s'occupe l'esprit à des futilités. L'avenir, c'est pour ceux qui se lèvent tôt. Moi, je préfère plutôt me recoucher sous une couette bien douillée. L'avenir, je le vois comme le reflet d'une histoire humaine, faite de guerre, d'exploitation, de souffrance, de sacrifice, cupidité de l'humanité qui ne fera que reproduire les mêmes erreurs. On est quand même en 2021. Les conflits communautaires ne sont pas éradiqués, toujours des guerres, toujours plus de décalage entre les richesses. Une planète qui fait tout de même 510 millions de kilomètres carrés. Et on s'entasse comme des merdes dans 9 mètres carrés à Paris pour 800 balles. Mais 510 millions de kilomètres carrés à 7 milliards, si on était tous réunis, on pourrait tenir dans seulement 90 km². Alors la blague des ressources, oui, on peut me la faire. En fait, elle pourrait être partagée. Plutôt que de bouffer de la viande qui occupe des parcelles énormes et des tonnes d'eau, elles-mêmes, ces parcelles utilisées pourraient faire pousser des légumes, tout ce dont on a besoin pour nourrir toute notre planète. Bon, stop, j'arrête tout de suite. Toi, je te vois venir. Tu oublies encore ton histoire. À la Révolution, la consommation de viande se comptait en grammes. Maintenant, on la compte en kilos. Nous sommes trop nombreux? Trop nombreux surtout à être cons et parasites. Ah bon? Bah oui, le taux de natalité a tendance à diminuer. Bon, surtout dans les pays riches, en premier. Mais la tendance va vers une baisse moyenne d'ici 100 ans. Ma foi, ça ira pas plus mal. La Terre s'en sortira mieux. Et elle finira bien par nous éliminer comme de simples erreurs de l'évolution. Notre mémoire est bien courte d'ailleurs. On n'est pas à la première fin de civilisation. Extinction de masse? Grand nettoyage? La solution peut-être.
Ah bah tiens, finalement, je vais peut-être faire du ménage dans ma maison alors. Bref, on bouffe, on grossit, et on déverse notre merde, nos déchets, les gens, alors qu'ils s'engueulent, se critiquent entre eux, mentent, trahissent, le climat se réchauffe, on prend des pop-corn devant BFM en regardant comme un film catastrophe les attentats, les pandémies, les tsunamis. Allez, je l'avoue, je suis pas mieux. Je fais partie aussi du lot, vous pouvez me critiquer. Je suis un peu populiste, oui, on peut le dire. Mais je m'en fous, je suis dans ma mélancolie. Je suis libre de penser et de ne pas agir. Cette mélancolie, comme un plat, elle se mélange bien avec le fatalisme. Alors, si ça vous dérange, critiquez-moi, vous pouvez partir. Non, non, non. Je veux rester dans cette contemplation dramatique qui me plonge dans les limbes de l'enfer. J'y trouve mon compte, car paradoxalement, dans la mélancolie, c'est simplement voir les choses comme elles sont, sans artifice. La mélancolie booste mon imagination, ma créativité. Elle m'aide à toucher du doigt une autre dimension, me connecter à l'univers, à déshabiller le monde, voir Macron dans son plus simple appareil. Un corps fait de cellules qui pissent, chient, pleurent, qui parfois a peur. Et il finira un jour comme tout le monde, quittant son beau costume, le corps nu bardé de sondes. Oui, nu, oui et fragile, car finalement la mort, c'est revivre sa naissance à l'envers. Mais c'est pas possible. Non, c'est pas vrai. Je ne chie pas, je ne fais pas pipi, je suis tout propre. Je sens la fleur, je pète comme une rose. Bref, la mélancolie. Mais en même temps, je suis nostalgique. Et puis quand j'observe mon fils du haut de ses 1 mètre, ai-je réellement envie de lui transmettre toute cette mélancolie ? Non, je suis nostalgique aussi. Alors paradoxalement, je veux aussi son bonheur, comme j'ai pu le connaître, qu'il goûte au plaisir du monde, à l'amour, la solidarité, le voyage et les rencontres. Qu'il rêve d'être astronaute, voire même médecin, ou peu importe d'ailleurs. Nous pouvons aussi rêver, allonger notre cou jusqu'au ciel, mais surtout en restant les pieds sur terre. Bref, nous sommes humains. Merci encore, prenez soin de vous, et à bientôt pour une prochaine vidéo.